Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino komanso kutimvera pa wireless yochuna iyi, kulikonse kumene muli. Ndine Brian Banda kukulandirani ku programu yathu yoyamba sabata ino ya Kwagwanji, nthawi yofunikira kwambiri imeneyi imene timabwera pano ndikutambasula zina nzina zimene zikuchitika pagulu pa aponje. Ayi, ine wamoyo ndithu. Zomwe zochitika koma nkhawa zenizeni ndiye ndilibe. Nkhawa mulibe? Ndilibe ndithu. Mukuoneka. Moyo ndi wabwinobwino. Chifukwa zinthu zina zimene zimabweretsa nkhawa mmoyo mudaziopa, ndiye Ndazita? Mudaziopa. Oho. Ngati Ayi, tisapite mmene. Izopo zote zimabweretsa. Koma mudziwa zimene tikulankhula, so nkhawa zambiri simungakhale kuti muli nazo. Chabwino. Tingosiyira pamene. Kaya mkonzi Chikoko, weekend inali bwanji? Weekend inali bwino. Paja ife weekend yathu imakhala Saturday lokha. Imamba Friday? Imayamba Friday. Friday, pala Friday simbwera? Yeah. Koma dzulo tinali pakhomo mpano. Oho, so Friday ndi Saturday ndi weekend? Ndiye weekend. Okay. Sunday mwenera mubwere kuti mudzachite ka news. Ndithu. Ka Monday. Lero. Kalero. Ka news kalero. Kuli bwanji kunjaku? Kunjaku kukuoneka kuti kuli kabata. Konzi. Kuoneka kuti zinthu zambiri ndithu zambokhazikika. Monga mukudziwa, dzulo dzuloli dzulo boma lakhazikitsa ndondomeko zatsopano zomwe tikuyenera kutsata pa nkhani ya matenda a COVID. Ndi mwina chachikulu nchongonena kuti Amalawi ayambe kutsata ndithu ndondomeko zimenezo, monga akunena kuti nkofunika kuti aliyense azivala mask kwina kulikonse. Aliyense azikhala wavala mask, ndipo amene sakwanisa kutero azilandira azipasidwa chilango kachindapusa ndithu kenakake kuti akuyenera kulipira. Ndondomeko zimenezo, malamulo amene ayamba kugwira ntchito Saturday. So kupita uku kunde kuti ndi mmene tizikhalira masiku ano. Komanso akunenanso kuti mwina sukulu satsegulanso msanga, ndi mwina chili kwa makolo kuonesesa kuti ana anu azilandira mwina maphunziro ena kanjira zina zake zoti ana asachite kufokeratu. Chaka chino ndikuti kulibe sukulu, nezionekera. Zikuona ngati kuti chapitatu basi. Kwa ndaonanso maiko August. ena, August. Ndaona maiko ena mpaka kuchita kutchuliratu kuti in 2021. Ayi. Ena afikano poti angolimba mtima kuti ayi, chaka chino sukulu ndi zatilapa. Chaka cha mawa. Kodi ndi mchaka chomwe chino adatseka sukulu cha kapena chaka chatha? Chaka chomwe Chaka chino. chomwe chino? March. March. Ndiye kuti sukulu yativuta chaka chino. Yativuta. Yativuta ndithu. Nafunsa mkonzi kuti kuli bwanji kunjaku, ndiye ndikufunseninso ni inuyo funso lomwelo kuti awa ayankhule mmene kulili kunjaku malingana nkuona kwawo. Inu mukuona bwanji kunjaku? Well, kuli zambiri, koma ndikhale ngati ndipherezere zimene wanena Rex kuti nkhani ndi corona. Corona ndi amene wavutayi mpaka boma lakhazikitsa ndondomeko. Ndondomeko zimene zoti zimene kukhazikitsidwa mbuyo mu, koma zinadzavuta poti paja panali nkhani kubwalo la milandu kapena pali nkhani yowunika ziwiri zitatu, kwa ndondomeko zimenezi azikhazikitsa. Koma kuziyang'ananso ndondomeko zimenezi, pakuoneka ngati kuti pena mpena boma silikubwera poyera bwino. Fa kuli ma restrictions ambiri, kutanthauza kuti anthu mmene amakhalira moyo wawo panopa zinthu zasinthako. Anthu mmene mwina amachita timabizinesi pano sizithekaso, ponena kuti malo ena ochitira malonda panopa akuyenera kukhala otsekedwa. Ndadutsa malo angapo kumene nthawi zonsezi kumakhala anthu ambiri, koma pano monga wanenera Rex kuti sana apanga restrict. Yayi, malo anthu amachita business malo osiyanasiyana. Kunsika. Kunsika, nde kumene munadutsira inu mkumbu? Ah, paujeni pamandambuzipo. Pamadambuzi, apa pa Ndaona pano palibepo anthu. Palibiretu? Palibetu anthu. Ka mwina ngati anali sanafike, koma ndakayika. Pamene machalo cham'ma 6 amamboti anyamata ambothamangathamanga. So I'm looking at the economic activities, ndekuti pali slow down, pakhala slow down. Anthu amene mwina amadalira ti mabizinesi apompopompo apeze yoti adye panopa sizithekanso. Nde sindikudziwa zoti boma lakonza zotani, otherwise. Sakubwera poyera bwinobwino. I know kuti amene aja ndi malamulo, ndi nkhani ya pambali, koma pakuyenera kukhalanso mwina zina from a political perspective kapena economic perspective. Kayatiuza mtsogolomo, koma ndikukhulupirira kuti anakaneneratu kuti mwina anthu osaukitsitsa, makamaka kukhala matawuni, tiathandiza chonchi. Nanga si anthu apapa zokhala ngati afinya? That's why tikuitcha partial lockdown, foti si lockdown, koma kuyang'ana mmene fundo zimene akhazikitsa, ka lockdown ka element kalipo ndithu. So anakabwera poyera kuti anthu ovutikitsitsa tiathandiza bwanji, tisapatsa kodi ka package kena kake. So ayang'ana mbali imodzi, atiuza mbali imodzi imene achita, which is good of course, kuthana ndi corona, fundo zimene akhazikitsa. Koma nawo tikungoyang'ana kumbali ya matenda, nanga kumbali ya chakudya, njala, anthu safa ndi njala? Ndi zimene timakambanso mbuyo muja. Boma lina lija zinapezeka kuti anapanga kuti afuna apange declare lockdown asanatenge injunction a HRDC ndi anzawo, koma fundo zenizeni zoti anthu ovutikitsitsa athandiza bwanji, zimakhala ngati kuti sizimamveka, sizimaoneka bwino. So zikukhala ngati awaso achita chimodzimodzi. So far sitikuona chenicheni. Anthu ambakale kudandaula panopo kuti ayi, olo kuyenda zikukhala ngati zikuvuta. Komanso another element is like mmene wanenera Rex, nkhani ya mamaski. Of course ndi nkhani yovuta kwambiri. Ine ndimana kuti so mwina pena corona, it should be an individual responsibility. Inde, boma lili ndi udindo woteteza anthu, koma aliyense payekha tati wachimva mu mtimamo kuti ndipewe matenda amenewa kapena kuti ndisafalitse, ndichite izi. I think that's the best way we can control the spread of corona. Boma likhoza kuchita izi, kulowera uku tati, komano ngati ife eni ake tilibe chidwi chogwira ntchito kapena choti tidziteteze tetezena, siziyenda. So mask akunena kuti it's mandatory pano, paliyense avale. Sindikudziwa zoti akamati it's mandatory akutanthauza chani. Are we going to penalize poverty? Because kula anthu ena kuti mask ija sakwanitsa kugula, ndezikhala bwanji munthu akanena kugula mask kaya Ndikumva 1000? kuti akhala ndi mamaski 5 million. Akuti agawa, I hear so. Agawa. So asanagawe, what will happen between now and then? Fa kula anthu ena, if mutati muyende town, muona anthu ambirimbiri sanavale mask. So mask, it's not straightforward kuti aliyense, futi boma lalamula ndi kuti aliyense akhala ndi mask. The mask is not going to Ena ngati mkonzi amabanika kuti akavala mask. I think nkhani zina olo inenso ndimabanika. Mabanika? Eh, ndi nkhani zinaso zoti mwina tikwere tiyang'anenso zimene Ndino aja oti olo mugone muneti mwangoona ngati simupuma. I think it's in the mind, really. It's in the mind, of course. Yeah. Koma ayang'anenso kwambiri. Chimene mumabanikira nchani mukavala mask? Munanena tundi ndankhoza. Inu paja mavomera. Ayi, ndavomera. Chimene mumabanikira nchani mukavala? Sikudziwa nanga ndingadziwa bwanji? Ya, koma yayi, Koma muzivala. Ayi, ndimavala ndithu, apa mokha ngati kukakamizika choncho. Chabwino. Koma kumbali ya mamaski yonso ayang'ane, sinkhani yongopanga impose zinthu without kuyikapo like nduni kuyika fundo zokhazikika bwinobwino. Ngati ali mamaski akugawa, agawe msanga. Otherwise I hear kuti apolisi ambakale kugwira ntchito. Ndaona ndithu kuti they have started implementing ma guidelines amene aja, like ovala mamaski, ndazitenga anthu chifukwa choti sanavale mamaski, anthu ndalama alibe. In a way tikukhala ngati kupanga penalize poverty. We shouldn't assume kuti aliyense ali ndi ndalama yogula mask. So munthu akanena kugula mask yaka 500 kwacha, mumpange penalize kuti apereke 10,000 kwacha, it doesn't make sense. So ayang'ane umbali imene akagawa mamaski, then sipakhala excuse anthu akapanda kuvala, afoti akhoti agawa, aliyense ali ndi mamaski. Ndaonanso kuti ngati anyamata kulachi nawire kambwandira ku sisati, akuti nawonso khangati ali mamaski afuna agawe. Ndi zabwino. Komanso kandi mabungwe ena kama individuals afuna kugawa, agawe. Otherwise nkofunika kwambiri kuti tipewe matenda amenewa. Ya, mwina kungonjezera ponena kuti mwina taonanso kuwunikira kuti anthu atikagwira tizapitisa kuti, chifukwa choti komwe titakaponyekonso komwe titakapeze kuti tambanso kufalitsa chani, corona. Ndiye mwina mmene anenera kuti anakati alongosole bwinobwino kuti tirekeze tagwira anthu 20, tipita nawo kuti, tipita nawo mu tukatengera mu custody, akakhala mu police custody, akakhala 100, sinde kuti basi tadusaso limit timanena ichi tu. Ndeti tomapeza kuti zomwe tikufuna tikonze tingobweresanso chipwirikiti. Komanso mmene wanenera kuti china chake ndi mkatikati mwa mtima wako munthu. Olo boma litagawa mamaski motani, koma ngati anthu asakufuna, ifa ndaonapo munthu wina ake amandiwuza kuti kunsika wa Chilomoni anthu, bungwe linakagawa mamaski wiki yatha, koma kufika pansika palibe amene wavala mamaski. Zokha zokha zapo njetu nazo. Yeah, ine ndikumavala, koma Nanga pa ofesipo, pa Times pano, ukamalowa. Every day akugawa ma mask. Ndikuvala ndithu. Nanga inu sindakuone inu tsiku limodzi mutavala mask? Kwathu ndikakhala kunyumba kumene sikumakuna ndikumavala. Mumavala? Ndi lamulo Iya, ndithu. Pitirizani za kumsika wa Ya, zoenda nazo kuti kuvala maski ukhalenso chikhale chikhalidwe chathu chanyuwani, tichizolowere, tikhale osangudikira kuti boma lilimbikise, komanso tokha chikhale mu mtima mwathu. Tichite break pang'ono, tikabwerera tonse tivale mask pano. Pale maski pauje. Tivale mask kunja kwa ye muthamange mukatenge mask. Ndili nayo ndithu mu office. Inunso muli nayo, eh? Iya, muthamange mukatenge kwa goli mask. We'll take a short break. Mukuonera program ya Kwagwanji. Tikabwerera, the church perspective, ma guidelines amenewa akuti achalichi sadawalandire bwino. We'll discuss that point when we come back. COVID-19, a reality, take precautionary measures. Even believers and faith leaders can contract COVID-19. Offer support to COVID-19 patients while observing precautionary measures. Avoid politicization of COVID-19. Cleanliness is next to godliness. Adhere to medical advice. This message is brought to you by the Public Affairs Committee, PAC, with funding from UNDP. Une Sheikh Jafari Kabinga, ulwele werewu ukukwanira na chilikati cha inyama ni bandu na ambosoni katikati ja bandu. Ulwele wa coronavirus kapena kuti COVID-19 ubiche kala ilambo yejinji chilambo ja pasi na ambosoni ukwanirire ilambo yejinji amuno mu Afrika na ambosoni ubiche kala kuno kumangu etu ku Malawi, nga ukusagula ntundu, nga ukusagula ulukosho, nga ukusagula ata muno chitengu cha mundu. Ulwere wanga lolango ope, ulwere wanga sagula. Uthengawu akukupatsirani ndi a Public Affairs Committee, PAC, ndi thandizo lochokera ku UNDP. Kuonera program ya Kwagwanji pano pa kanema wa Times. Ndili ndi agulupa aponje komanso mkonzi Chikoko, dzina basi angokhala nojeni monga mkonzi Chikoko, monga mmene ndevu zamwe ilankhali yaimu akuuzani mkonzi pali mambo ndevu zamwe ipa Pamodzi pomwe. Amadulira ndevu osati masewera, mumwaona. Mwaona. So ila sofuna kuachula mwaona nokha. Mwaona nokha mkolilo. The church perspective. Yeah. Madzulo achecha anatusakata dzulo losagwirizana ndi zomwe boma lapanga. Kwenikweni wakuyang'ana nkhani ya anthu 10, kuti anthu 10 mwina achepa kanambala mwina kamayenera kukulirako kuti anthu azitha kupemphera. Koma ineyo mmutu mwanga ndikuona ngati kuti mwina achachi akufulumira, anakazisiya nakasitu kuthana ndi muliri kaye. Anakalolera kuti kanthawi akaka tithane kaye ndi muliriwu, ukachepera mphamvu muliri ndi pamene tizambe kuunika kuti kodi za chechi chatopanga bwanji. Pamene ndikuonera machechi ambiri anasiya achale mmene zomwe ndamba panga discover. Amene asala ndi ochepa kwenikweni ma traditional churches ndi amene akutsala kukakamira ndithu, koma machechi ena atsopanowa ambiri asiyasiya. Ndi of course government ikunena kuti akumana nawo, akambirana nawo. Sindikudziwa kuti chomwe boma litakayankhe ndi chani, popeza malamulo akhazikitsa kale kapena akasinthaso, koma akasintha boma soloneka kuti Asangasinthe, koma afina akangwauza akawunikire. Muganiza kuti A church sakukondwa ndi ma guidelines amenewa chifukwa chani? Chopereka kamene? Nkhani ndichopereka. Chopereka? Ine ndinene pano moona mtima mmene ndikumvera ine, apart from the fact kuti ku church nkofunika kwambiri, ndi nyengo ya mliri, ku church nkumenenso mwina anthu okhulupirira amakatulako nkhawa zawo, koma Ndifuna kuli ndiyang'ane zambiri. Vesi ina apa ndiye mubapitiliza. So kuli zambirimbiri zimene zimachitika ku church, penanso anthu amalimbitsana mitima akabwera pamodzi, koma like Rex has said, tikukamba nkhani ya muliri. A church amene amafuna anthu, ndese angafune kuti anthu mwina azikatengeranso matenda ku church, nzosakhala bwino. So akuena kuti kungotsata ayina kuti ndi nkhani yachopereka. Kuli ma church ambiri amene abusa zimafunika kuti chiperekedwe chopereka. Naona pakati pa mpaka ena napeza njira zina zoti chopereka chiziperekedwabe. Ndikukhulupirira kuti olo panopa they can still use njira zimene zilipo ngati nkhani ili yachopereka. Otherwise, kupewa mliri, pamayenera kuti pagwiritsidwe njira zilizonse zimene zili zotheka. So a church ndikutha kuwamvetsa, chopereka panopa chikhala ngati mwina chichepako, mwina kachisiyiratu. I want to quickly take you to the scriptures. Matthew chapter 18, verse 20, reading from New Living Translation. "For where two or three gather together as my followers, I am there among them." New American Standard Bible akunena kuti, "For where two or three have gathered together in my name, I'm there in their midst." Kutanthauza kuti pamene pala awiri, atatu, si 100. Siteninso ya. Si 10. Komanso chovomerezeka nchonoti Mulungu ali pena paliponse. Ali pena paliponse. Mumafuna muchite mutende manga panga. Ayi, apopo zafeka ndithu mmene. So chikuvuta ndi chani? So anthu amene anakatitsogolera umatilongosolera kuti Mulungu ali pena paliponse ndi amene akukhala ngati kuti akutiuza kuti yayi, Mulungu amakhala ku building yokha ija, ndete zipitabe umakapanga. Ino ndikuti nkhani ndi chopereka. Kodi ino mukhala ngati muzizemba? Nkhani ndi chopereka. Anthu chopereka pano pachivuta. Ah, ino kupemphera, kodi kupemphera munthu ngati ulopemphera kwanu ungalephera kupemphera kunyumba? Ukhoza kupemphera. Komanso another thing is that kupemphera timanena kuti si ku church kokha, komanso si kwa tsiku limodzi. So anthu azipemphera mmakwawo. Ngati ndaona anzathu a Catholic, I think mmene atulutsira kalata yawo ija, akunenabe kuti yayi, musa poti malamulo akutero, muzipangira ku nyumba zinthu zonse. Kandi misa akunena kuti pena mukhoza mamveranso pa another element, mukhoza mamvera pa wireless. Pa wireless. Muzisata zinthu olo pa TV. So vuto ndi chani? Pakuvuta pati? Koma nkhani ndiyoti chambale cha nchovuta kwambiri, chovuta kwambiri, chimene chimachititsa kuti anthu ena akhazikike pamene paja fa. Kuli mipingo yoti anthu anangoyambitsa kuti chachikulu nchambale chija, ndi amene akuvuta kwambiri panopa. Wayang'ana ena zikuchita kuona kuti it's beyond the spirituality, kukhala ngati yeah, apapa zalowa kwambiri ndalama. So zikuvuta koma angovomera basi, ndi nyengo ya mliri. Pali zina zimene palibe amene, kodi zambiri zikuchitika zitu sikuti anthu akukondwa nazotu, koma nkhani ndiona kuti chinthu chatigwera, tichita bwanji? Fundo zilizonse zimene zingathandize kulimbana ndi corona, tiye tizigwiritse ntchito. Ndimafuna ndinene kuti zikuphweka ku Malawi kuno, koma if you see the visuals that are coming from Brazil, zoopsatu kwambiri. Ifenso even kumalawi kunoko eti, mwina chifukwa choti mwina tikamapereka ma figures aja tingopereka pang'ono. Ndikunena choncho chifukwa chonena kuti okay, boma likuvomereza kuti lilibe zipangizo zokwanira zopangira test. Akumapanga test anthu okhawo amene akutani? Akuonetsa ma akuonetsa symptoms. Ma symptoms, akuoneka kuti adwala. And munthu akakhala kuti mwina aterekeza ali patali ndi koyezera, wadwala kumene kuja, kumwena boma silingadziwe. Ndiye nkutheka kuti anthu ambiri akumwalira. Osati nkutheka, koma ndithu anthu ambiri akumwalira. Kuposa manambala amene tili nawo. Kwambiri, yeah. So mwina a church angochimvesesa chinthu china, si wokhasotu, pali anthu ambirimbiri amene anthu mzintchito makampani ambiri azi, anthu ambiri sakulandira ndalama. Pali anthu oyimba amadalira ma show. Zoona, Sakupanga ma show. Zoona. Anzathu ampira sakumenya mpira, chaka chonse chikutha usamenya mpira. Zoona. Ndi pamene amadyera. Zoona. Anthu onse amvetsetsa chomwe a church chikuvuta patipo. Hayi, ndi chambale monga anena kale, pana sakuzidziwa ndi akula mpingo. Koma ndimafuna ndinene kuti munalankhula bwino mkonzi kunena kuti ndi muliri, and miliri imabwera, imapita. Kunali Ebola, inasokoneza dziko lapansi, tidayiwala pano. So. Tidutsa muliri umenewu. Komano chimene tingathe kuti tikonze, tiyeni, we should be united. Ifani manena kuti inuyo mwanena bwino kunena kuti mwina ambiri sitikwayeza, koma there is a lot zimene zikuchitika m'midzimu. Anthu akufa imfa zoopsa m'midzimu. Komanso ndimanena kuti if you look at maiko anzathu, makamba za ku Brazil, kupezeka kuti mpaka manda kutha and kupezeka kuti anthu aja akusowa nokukayika and zonse zachipatala kupeza zoti zatha, munthu ndikunyamula kaya ndi mtembo kumakasakasaka manda, kunyamulatu pa phewa. It's that bad. Ndiye matenda awo tisaseweretse, iyi ndi matenda oopsa ndithu. Tinenenso kunena kuti kumalawi kuno khala ngati Mulungu watikondera, chifukwa chonena kuti the impact is not as huge as maiko enawo. In fact, the whole of Africa zikukhala ngati be much as inde kuti sitikuyeza kwambiri, anthu akumwalirabe, koma sitingapange compare ndi maiko anzathuwo, zinthu sizili bwino. Fangati ku America it's bad. Iye America. Eh? Ndiye kuyang'ana kuti mmene zili ngati maiko kuti their health system is advanced, akuvutika choncho, zati kwathu kuno zifike pa level imeneja ndi chipere, ndi crisis yoti I don't think we can even manage to rise again bwinobwino. Otsutsa samalephera, chifukwa ngati ku America konso nkhani ya mamaski yavuta kwambiri. Enanso akunena kuti ife zimene ziyayi. Olo ku UK pano anthu ali busy akupita mbali mwa muje nati kukutentha, ndi ali mmabichi. Eh, kwambiri. Ino mmene matenda avutiramo, hayi ndithu, ino sasamala. Kodi olo konkunotu zoti kuli matenda anthu sakuzidziwa? Yeah, anthu akuzidziwa, koma upanga anthu ena sakuwaopa. Ine ndoti matenda awo, I think chofunika kwambiri nchoti taope. Munthu wakhoti kuchopa chinthu, umayesesa kuti chinthu chisatani, chisakupeze, koma unokhala ngati anthu ambiri sali ndi mantha enene kuti ndi matenda oopsa. No, the other day I went, ndimakuwuzani, napita ku nangoti andifike pa Mkandopa pomwepa. Eh, ndepalinsika pamadzaza. Pamakhansa. I went there on a Saturday. Zoti kuli matenda ayi, anthu, life is normal, tisatero iyayi. Pali kamtima kenakake komaonesa ngati kuti matenda amwe ali kutauniko kusiyana ndi kumoza. Kwaso zija zomati, "Ah, I think ine mwina sankandipeze," apesawo. Nda nyumba ino usati ino, koma ndaonapo, ndadziwapo anthu angapo amene amwalira. Maliro ake amakhala omvesaso chisoni, kupatula kuti munthu amwalira omvesa chisoni, koma even amaphwanya even tradition yathu imene timayikira maliro, speed yomwe amapanga kuti munthu kumwalira ngati nthawi zino kufika 2 koloko kwayika zinthu ngati zimene zonse zimene zinalili tradition yathu, eh? Ndi zinthu zoti zikamachitika zikumvetsa chisoni. So pongofuna kuchepesa kuti mwina tibwerere back to normal mwachangu, ndofunika kuti panopa titsate chani, ndondomeko zomwe zilipozi. I think ndi zinthu zoti si zinthu zija zoti zofunika chinthu chochita odabwisayo kuti mutsate. Mukapeza mask valani, social distance, ndi zina zomwe zakhazikitsidwa, kusamba m'manja kutani. Sikuti ndi zinthu zoti tingachitokanikiratu. So tibwererabe pamakuona kuti ndi mtima wa munthu no. Kwatsala kuno boma likuyesesa kuyika zomwe lingayike, komano kwatsala ndi mtima wa munthu. Anthunso nawo atengepo gawo lalikulu. Kuti akuti olo kungong'amba kamsalu nku Yeah, I think another thing, ena kunena kuti mukakhoti mask nkhani yaketu ndikutchinga kukamwa ndi mphuno, so khoti koma sakuti kutchinga ndi tsamba la papaya. Ena paja kumatengera zinthu chibwana, nkhani yake ndoti ungotchinga ndi Chifukwa the kasalu. other day I was on the way, nampeza wina watenga chipepala cha chibuku, wangoching'amba uku, kupanga chingwe uku. There are so many funny pictures about these masks. Yeah, akunena kuti yayi, lo muli ndi mwina kasalu kena kuti simagwiritsa ntchito, mukhoza kung'amba, chachikulu nchoti Olo mutchinge. Akuti bandana. Olo bandana. Eh, bandana, eh. Kutchinga ndithu. Ne mwina I think that's where an element comes in kuti inde mamask, koma china icho simene mugwiritse ntchito, gwiritsani ntchito like Rex is saying. Komanso like ndanena kale kuti chachikulutu nchoti aliyense adzitenge kuti is a potential victim. Ngakhale munthu wafika pamenepo, uzipanga zinthu zoti udziteteze, koma ayi, anthu ambiri akuoneka ngati kuti seriousness palibe. Sitikhala nthawi yayitali tikuchita zimenezi. Ayi, Titati tigwirizane, we can contain this pandemic. Then sitichita nthawi yayitali. Munali ndi ndemanga ina pa nkhani imeneyi tisanapite ku nkhani ina? Papa, I think kwa ine ndi nkhani yongonena kuti I think ponja ananena boma mbali inayi liziyang'ana. Zoti anthu apangire, komanso anthunso nawonso pawokha atenge udindo waukulu. Tiyeni tivaleni mamaski, tiyeni tisambeni m'manja, tiyeni tiziteteze, tikhale pa nyumba, titeteze ena. Ukamadzifunsa, ukamachoka pa nyumba paja, ifane inunso mmakondoyendayenda, uzidzifunsa funso kuti Ndikukatani? Ndikutuluka, kodi ndikukatani? Chimenecho ndi nchofunika kwambiri. Ngati ulibe chochita, ingokhala pakhomo. After all, panopa, like you have said kuti, like Rex has said so, kuti malo ambiri panopa sakugwira ntchito. Makampani anatsekatseka. Koma mowa akugulitsa kunjakwe? Not so sure. Pajaletsanso. Uko akuti ukhoza kungokagula ukamwera kunyumba. Kuyambira 2 koloko mpaka na 8, kungogula, kunyamula, ukamwere kunyumba. So, sakunena kuti pamene ponso pofunika kuti tikambepo, sukakhala mbalamo kuti udzimwera momo kutsitsira. Ayi. Tsitsira. Mwayankhula bwino. Mwayankhula ngati kuti kodi kachitwa mmachite. Ayi, kulo mpingo, koma ulofati kuzotsitsira munthu. Akunena kuti ayi, mukafuna pitani mukangogula, mupite muzikachitira zonse ku nyumba. So kutanthauza kuti sitionanso anthu ali pa bala? Ayi ndithu. Magalimoto Ayi ndithu. yambakata yambakata? Ayi ndithu. Oh. Aletsa ndithu. Like Rex has said, as in fact oloma ndekuti oloma kandi ma liquor shops kandi machani samakhala otsegula mpaka 2 o'clock. Ndekuti atsegula 2 o'clock, kankwana 8 akutseka. And sipakwene kukhalanso munthu kaulo asiya mipando panja, anthu akhaka, iyayi, anthu angonyamula azipita kwawo. Ndiye tikapeza anthu ali neng'aneng'a mipando akumwa? Tawo za polisi. Voto lake Amalawi, ikakwana Kusamva. 8 atseka, iwe nkukhala mkati. Exactly. Another thing, Ah, yes, sorry. he's right. I remember mbuyo mu atapanganso ma restrictions zotero, anthu amene azitsekera mkati akuti Amazitsekera. Kuti sizingatheke kugulagula kukamwera kunyumba, umasiyana ndi wakunyumba ndi wakubala? Kaya nzathu. Iya, yankhani. Ine akakuti Iya, aili yakefe. Akuti iya. Ine akamati Munene kuti aili yakefe. Ine akamati ati kuchikulu kucha nkumene kumakoma, ati uli ngati mpira onera wekha pakhomo sumakhala bwino, umafuna mwakhale limodzi, komanso basi nthabwala choncho. Koma like we said, on a serious note, kuti ndi zinthu ndi zovuta. It's not the normal way of doing things, simene moyo umene ukhalira, koma chipsinjo chatigwera. Ndi zina zimene timachita mwa normal panopa tikuona kuti tani tizisiye kaye. Like you've said, nyengo idzadutsa. Idzadutsa, idzadutsa. Moyo Tingobwirira. udzabwerera. Moyo udzabwerera. Udzabwerera ndithu. Anzathu a church asadandaule. Chifukwa kubomaku they haven't done ma thank you rallies, eh? Akuyenera kuti abwerere mmudzimu, achititse misonkhano, akathokoze wanthu. Zonse sizidachitike. Sizidachitike. Yeah. Dr Lazarus Chakwera, president wathu, akunena kuti he's willing to let some of his powers go. I want us to finish on that note today. I wanted to get your reflections on the same. Mukonzi. Chomwe chandisangalatsa kwambiri pa nkhani imeneyi, chonena kuti nzaka zambuyomu, nkhani isuti ndi yachilendoyi, zaka zambuyomu atsogoleri athu amakhala kukamba, koma amati akangolowa pa mpando paja, nkhani imathera pati pomwepo. Chomwe chandisangalatsa pama chonena kuti Dr Chakwera ali pa mpando pwe ndakuyambanso nkhani, soyeza kuti mwinadi chidwicho chilipo. Ndi pali mphamvu zingapo zomwe zikuyenera kuchotsedwa olo kuchepetsedwa. I think ndikoyenera kuti mmene ayamba kukamba chonchi, mutioneno kuchokera apapa kuti apanga chani, ma processes ake fa amayenera kuti mwina zina zipite ku parliament, parliament ikambirane, pakhale mikumano ngapo, monga mmene anenera che Dr Silungwe kuti parliament itha kukumana. So zonsezo zitha kumachitika while, yeah, timakamba nthenake tisanafike kuno, bambo Kunja analongosola kwambiri mphamvu za president zomwe zikuyenera kutsika. Yeah, ine ndimanena kuti, well, pali zina zoti malamulo akuyenera kuti asinthidwe. I think it has to do kwambiri ndi ma appointments, kuti kodi a president, how far can he go in appointing ogwira ntchito mboma, kandi ma parastatals, kandi ma departments, ma ministries. Koma palinso zina zoti zilipo kale, koma imakhala, I think, political will, willingness. For instance, mphamvu zina zimene timampatsa president, nayenso amalandira, si zake. President timamutcha commander in chief of Malawi Defence Force, Malawi Police Service, Malawi Prisons. Malamulo ali clear kuti president is only the commander in chief of the Malawi Defence Force. President si commander in chief wa police, si commander in chief wa prison awo. Nzona zimene? Ine ndawerenga ndithu. Zoona. Ndawerenga ndithu, zoona ndithu. Kuyang'ana kumene kuja, anthu amene chamwina amene angakhale ngati wamkuluko ndi Minister of Homeland Security. So pali mphamvu zina zoti president timangompatsa, koma kapena amangozilandira nayenso kumata ndine commander in chief wa Malawi Police Service, which is not true. Komanso if you look at mphamvu zina zimene sometimes it doesn't also need kungoti tisinthe malamulo kati tani. For instance, mabodi ndi amene usually amasankha ma director generals kapena ma CEOs ama parastatals. Kwa you find that board isankha, koma amapeza kuti ku background kuli ndanibe? President. Amapeza kuti mukuti ayi, president ukuku mphamvu zake kulibe, imasankha ndi board. Koma look at what happens, amapeza kuti board ija ikusankhabe munthu wa president, amakhala kuti munthu uja wamuyikapo ndi president. So isangokhala nkhani yonse tikhoza kusintha malamulo, koma ngati munthu amene alipoyo sakufuna kuti it should be in practice. The good thing about this issue, mwene ngamanenera mkonzi Chikoko kuti a president akuyamba okha. Akuyamba okha. Akuyamba okha. Akuyamba. Because Amalawi sadayiyambe. Ayi, ndithu. Koma iwo akunena kuti ine am willing to let go, malingana ndi mmene ndimanenera nthawi imene ndimakupemphani kuti mundivotere. Ubwino wake woti mphamvu zina zipite, and as we have said, kunena kuti the president is willing kuti he should let go some of those powers, kufunika kwake ndikuotani? Kufunika kwake nkoti accountability, transparency, zimachititsa kuti anthu amene akugwira ntchito, efficiencies, anthu amene akugwira ntchito amagwira ntchito without being grateful to the president. For instance, timakamba pano kuti if you look at mmene amasankhira adindo osiyanasiyana, zimapeza kuti adindo aja at the end amafuna musangalatse president. Nanga samakhota kuopa kuti mwina ndikangochita zina zake zoti president sagwirizana nazo, ndikuti zindivuta. So olo munthu, let's say, waba kapena has been involved in ziphuphu ndi katangale, as long as munthu yomwe ali related kwa president newe ka politically ka mnjira yanji, zimapeza kuti ngati ACB wakanika to go after that person. Why? Because the ACB is being grateful to the appointing authority. So kuchepetsa mphamvu kumachititsa governance kuti ziyenda bwino. Olo president amachita kudziwa zoti, hey, olo ine kungopanganso izi, Malawians will go after me, anthu sandisiya. For instance, like za immunity, zoti ayi, president, let's say, walakwitsa, wapalamula, can be taken to task. So zimathandiza in terms of kuyendesa dziko, dziko liziyenda, aliyense azigwira ntchito independently. For instance, ngati mwina ma appointments otere mwina azipanga go through parliament, CEO ka director general sangamaope kumati ayi, parliament kapena indichotsa ntchito kapena parliament tani. So nkhani yake makhala kuti one, president azikhala ngati nayenso ali pena pake poti can be taken to task, komanso azikhala kuti ali pena pake poti cannot just fire people willy-nilly. Chinanso chimene chimadzavuta kwambiri nchimenecho, kuti president amati kungodzuka lero, olo ena ampanga nalo bodza, amudyetsa bodza, iye wa Brian kakuchita izi, kuti you have been fired. So zimene zimapangitsanso kuti tenure ya munthu amene wasankhidwa uja should be safe, and ikakhala safe, munthu chazigwira ntchito yake professionally. So it's good mphamvuzo zichepedi, koma like I've said, zikhale in practice, isangokhala yongochepetsa kuti yayi, tasintha malamulo. Ndabwereka kayi chitsanzo cha mabodi. Akunenanso kunena kuti ndikudziwa kuti pala anthu ena m'bomamo amene mukufuna kuti tiwachotse, koma titsate malamulo kuti akachotsedwa adzimvanso kuti ndi Amalawi. I wanted us to finish on that note at this hour. Yeah, mkundale ukuku kuleka moyo kaja kunena kuti uyu ndi wathu kapena uyu si wathu. So kuti muonetsetse, anthu ambiri amapanga zinthu zolakwika mbomamo akamagwira ntchito chifukwa chaka moyo akaka kuti ndioneke kuti ndi wawo. Maona, nde I think akachepesa mphamvu ndikuwapanga handle anthu amene akuchoka mbomoja mwaulemu, anthu aja sazifira ngati kuti sinali wawoyo. Sangasumirenso boma. Sangasumirenso boma. Munthu achimvetsetsa kuti ineyo ndili pa udindo, unali pa udindo motere motere, ndachokanso motere motere. Fa akakhala ngati akuwayenga ngati agalu, ndi amene amati akatuluka amakapanga regroup, ndi zija zimakamba za sabotage zija, amabwerera mwa pang'ono pang'ono kumapanga sabotage the system, yomwe mwina kumapeto kwake sizimapanga kuti amene akumpanga offend si president ye, koma is the whole country, whole country imapanga suffer. So pali mtima ndithu mukuoneka wa umunthu mwa president athu in terms of ma approach a zinthu. Titsate malamulo. Tikutsata malamulo bwino bwino. Mwina ine ndimalizire pamene. Muyimaliza bwanji nkhani? Ine kumaliza kwake Akonje. Ndikuti tikukamba zoti a president akukamba zochepetsa mphamvu, komanso nakamba nkhani ya ma appointments, like mabodi zikukhala ngati kuti. Zikutenga nthawi, anapanga dissolve paka nthawi ndithu. Fa we talk of ma boards kuti ndi ma oversight bodies eti. Sono mbuyo muti mafunsa kuti mmene ndalama zimaonongedwa uku, ma board anali kuti? Kodi ma directors anali kuti? Kenaka panopa zipeza kuti tikukhala ndithu mawiki kumapita opanda ma board. So oversight role ija timakamba ya ma board, pano pokhala ngati kulibe. So achite msanga kumeneko, achite msanga I think ndithu. Akudziwa. Akudziwa, achita msanga. Achite msanga fa kumeneko tufuna ma board ayambe kugwira ntchito bwinobwino, oversight role yawo izioneka. Fa board itu, it's a governance thing. Sikuti mumachita Si machekeso amakatsayinisa kumeneko? Yeah. Yeah, board chair sasa. Omwe akhoza kuona zina ndi zina. Amaona zina ndi zina, ma contract for instance, ma contract. Zimene ndikunenazo. Amatha kuona kuti contract iyi ndiyolondola, yadutsa mu But even authorization ya ma big payment. Yes, amatha, board imaena Nanga kupanga ije. Maseka atu awiri. Oh. Maseka. Ah, nanga sikusainitsa kuti Board imayenera kumadziwa zoti tili ndi project yakuti project ikuyenda motere, motere, motere. So asankhe msanga, asankhe msanga ma board. Zinthu zikukhala ngati kwinako zikukhala inde zikuyenda, koma in a way zikukhala ngati Yeah, but we zayima. should also remember kuti they have only been in government 40 days. Ayi, ndi ambiri. Ayi, ndi ambiri. Ndi ambiri? Ndi ambiri. Okay, kutengera institution, eh? Yeah. Akhangati kuti ma institution adula mitu. Exactly, alibe ma board. Alibe mitu. Nde kutenga 40 days opanda mutu. I know kuti mwina ndi nkhaniso ya kuti akufuna the best. They're looking for the best, koma still more achite msanga. Oversight role ya ma board is very important. In fact, ma board ndi amenenso mwina ngati ungabweso ma board msangamsanga, ma parastatals ndi amene mwinaso angakonzenso zinthu zina zimene ife sitikuzidziwa. Fa board, board timayiona ngati kuti is a bit independent, akhozolowera mu system muja, aona kuti apa zinthu zikulakwika, olo zina mwina zoti zimalakwika mbuyomu. So iya, yathamangitse kumeneko. Tiyimire pamenepa kwa lero. Ndikuyamikeni and welcome back, ino agulu paponje. Takondwera kwambiri kuti mwabwera, tidakusowani kwambiri. Zikomo kwambiri. Mkonzi Chikoko, it's always a pleasure to have you with us here. Thank you very much. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo. Kukuyamikani nonsenu pokhala nafe kufikira mawa nthawi ngati yomweyi. Tingoti mwakoma nonse and goodbye.